Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatasy syuhuri 'indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum, dzalikad dinul qayyim, fala tazlimu fihinna anfusahum. Ila akhiril ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalus siyami ba'da Ramadan syahrullahil Muharram. Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah Nabiyul Karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, sining tomatoa malebbikeng, silessureng malebbikeng jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rimonri furana ipasilennereng sempajang subutta nasibawai berejama. Loni mai to mappoji-poji ri sese arajanna Fuang Allahu Ta'ala sebagai ungkapan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang iya maraja akkamasewe namaserro facarinnai. Rimuakka engkata pada hadere ri lalenna masigi mabbarakkatte. Degaga laing akkatta sagadinna riona nennia pammasena simata. Rigo engkata pura pasilennerengngi sempajang subutta nasibawa berejama. Mammagi-magi koromai Fuang Allahu Ta'ala natarima lempu'i, nassabari narilolongeng decenna lino ammupakengngi matti ri akhira, insyaallah. Tenriallupai toi makkiri salawa kuetopa pappassalama massari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toritapi torifilena Fuang Allahu Ta'ala. Iya engkae mancaji akkacuereng sukku, nawedding ilolongeng atuo-tuongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbi pa atuo-tuongeng salama'e matti ri esso ri munrinna Fuang Allahu Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, para sidang jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa terasa, kita telah memasuki tahun baru Islam 1445 Hijriah, yang hari ini jatuh tanggal 1 Muharram. Di dalam perhitungan kalender, baik Hijriah maupun Masehi, jumlah bulan itu dalam satu tahun 12 bulan. Rimakkedani Fuang Allahu Ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum." Majeppunna paddekenna Fuang Allahu Ta'ala ri lalenna tassitaungnge isna asyara, 12 uleng. Pura napattentu Fuang Allahu Ta'ala ri lalenna kitta'na, ri munri furana nafancaji langi'e na tanae. Ri lalenna iyaro 12 uleng, ada bulan istimewa ataukah ada bulan khusus utama. Arba'atun hurum, eppa uleng malebbi. 4 bulan diistimewakan. Dijelaskan oleh Nabi dalam satu sabdanya, dari 4 bulan ini, "Salasum mutawaliyatun." Tellu uleng sidappi-dappi. Tellu uleng sitonra-tonra. Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Nagennakengngi eppa, Rajabah, iyanaritu Rajab. Mudar alladzi baina Jumadi wa Sya'ban. Yang keri pallawangenna Jumadil Akhir sibawa Sya'ban. Dan bulan ini adalah bulan Muharram. Mappasengngi Puang Allahu Ta'ala, "Fala tazlimu fihinna anfusihim." Ri lalenna iye eppae ulengnge, termasuk bulan Muharram ini, aja laloki nengka gau bawangngi aleta. Aja laloki nengka papole kezaliman iyare'ga dosa ataupun maksiat. Nasaba menurut penjelasanna gurutta makkeda, selain ini bulan mulia, narekko engkaki papole deceng, narekko engkaki papole ibadah, napalleppi-leppi appalanna Puang Allahu Ta'ala. Tetapi demikian, narekko engkaki papole dosa, engkaki papole atassalang, engkaki papole maksiat, pun dosanya berlipat-lipat, Bapak Ibu sekalian. Ya. Makanya secara turun-temurun, iyaro narekko uleng Muharram i, ya, disebut dengan bulan haram. Bukan berarti makkeda harangi pigau iya badanna gau. Ya. Sampai biasa engka tau sali i uleng Muharram. Namo elo mappabbotting detto. Namo melo ellele bola, menre bola detto. Ya. Padahal yang dilarang adalah berbuat maksiat, yarega dosa. Termasuk ri lalenna keteranganna sejarah, nasaba iro Arab riolo magala ladde mammusu. Magala ladde mallaga. Tapi ketika memasuki bulan mulia ini, bulan haram ini, termasuk bulan Muharram itu, mereka berhenti berperang. Meskipun siakkarni tombak, meskipun meloni sipana, tapi ketika ada tanda bahwa sudah masuk bulan haram, maka mereka berhenti berperang, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro uleng Muharram mega ladde barakka. Mega ladde fadilah, mega ladde deceng, ya. Mega ladde rahasia nataro Puang Allahu Ta'ala khusus di bulan Muharram. Sehingga salah satu keteranganna Nabitta, makkeda, "Afdalus siyami ba'da Ramadan syahrallahil Muharram." Na iya uleng kaminang makanja'i yonroi mappuasa, ri monri furana uleng Ramalang, iyanaritu ri uleng Muharram ini, Bapak Ibu sekalian. Artinya, salah satu bulan ya makanja'ki papole deceng, makanja'ki papole ibadah setelah bulan Ramadan itu adalah bulan Muharram. Termasuk kita memperbanyak puasa. Makanya amalan itu, amalan yang paling dituntut kita lakukan di bulan Muharram, salah satunya adalah puasa. Dalam kitab Kanzun Najah, Ibnu Hajar meriwayatkan satu hadis. Makkeda nigi-nigi mappuasa di akhir Zulhijjah, ya, di akhir Zulhijjah dan awal Muharram, maka Allah menjadikan itu sebagai pengampun. Yarega pallullu dosa, siaga dosata nalegga Puang Allahu Ta'ala, elo naddampengeng Puang Allahu Ta'ala 50 tahun, Bapak Ibu sekalian. 50 taung dosata melo naddampengeng Puang Allahu Ta'ala. Narekko engkaki mappuasa di akhir bulan Zulhijjah dan di awal bulan Muharram ataukah hari ini. Aga passabareng, Bapak Ibu sekalian? Nasaba idi eto ammengnge de'ki leppa pole ri tellae dosa. De'ki leppa pole ri tellae atassalang. Maka kita melakukan salah satu ibadah pakkasiwiang. Ina weddingngi nassabari Naddampengengngi dosata Puang Allahu Ta'ala. Nalullu'i dosata Puang Allahu Ta'ala. Maka salah satunya jalan iyanaritu berpuasa menurut iye denre gurutta we di akhir bulan Zulhijjah dan awal bulan Muharram, 2 hari. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk wasumu Asyura. Ya. Dan barang siapa yang berpuasa di hari Asyura, 10 Muharram, tepatnya nanti tanggal 28 kalau tidak salah, hari Jumat. Fa inni an ahtasibu ilallah. Nabitta sallallahu alaihi wasallam manganrong-anrongi ri yolona Puang Allahu Ta'ala, ay yukaffira sanatil madiyah. Tennapodo iyaro puasa engkai ipapole di hari Asyura itu, engkai naddampengeng Puang Allahu Ta'ala dosata sitaung mappura laloe. Setahun yang lalu. Termasuk Imam Al-Ghazali menukil salah satu hadis di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin, makkeda, "Man shama yauman," nigi-nigi mappuasa, yaumul khamisu wal jum'atu was sabtu, nigi-nigi tau mappuasa, ya, nigi-nigi tau mappuasa di hari Kamis, hari Jumat, dan hari Sabtu. Kataballahu tsawabahu sab'una mi'ah. Maka yokirengngi ri Puang Allahu Ta'ala, yarega ripassadiangngi ri Puang Allahu Ta'ala deceng dari puasa yang mereka lakukan itu 700 deceng. 700 kebaikan. Di setiap hari Kamis, Jumat, Sabtu di bulan Muharram itu. Ya, tapi leni kega minggu itu kita berpuasa di hari Kamis, hari Jumat, dan hari Sabtu. Allah akan menyiapkan atau noki Puang Allahu Ta'ala ro puasa ipasilennerengngero 700 deceng hasanah. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Saya kutip dalam kitab Irsyadul Ibad, engka siddi panrita ritella Fath bin Syuhrub. Ya. Fath bin Syuhrub setiap paginya atau ke setiap harinya, napanrei roti bere-bere engke ko bolana. Ya. Ko bere-bere ko bolana, napanre roti. Suatu waktu, iro Fath bin Syuhrub nalengngi roti ro bere-bere ke ko bolana ro. Tapi ternyata beda dari hari-hari sebelumnya atau ke hari-hari yang lain. Ina de nanre iyaro bere-bere ro, iya mabiasa itu dinanre ro narekko irengngi roti. Tapi pada hari itu de nanre, Bapak sekalian. Ya. Naita-itai bawammi, nalaloi bawammi ro roti ro. Ya. Ternyata Fath bin Syuhrub berpikir, "Kenapa baru hari ini iye bere-berewe turi urengngi roti made nanre?" Ya. Ternyata dalam kesimpulannya, makkeda, "Oh iya, essoewe esso Asyurai." Ya. Esso 10 ompona Muharram. Ternyata ro pale namo bere-berewe mappuasa to. Ya. Mappuasa to narekko esso Asyurai. Ya. Agurung Bapak Ibu sekalian makkeda, sedda lagi ro bere-berewe mappuasa essona Asyura atau di bulan Muharram, apatah lagi idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa iya wettunna lettu Nabitta ri Madinah, nauruntu Yahudie mappuasa, lalu kemudian Nabi bertanya, "Ada apakah hari ini sehingga kalian berpuasa?" Ya. Makkedai Yahudie, "Kita berpuasa hari ini karena kita menghormati hari ini." Ya. 10 Muharram, nasaba ipaleppe'i Nabi Musa pole ri pallellunna Fir'auna. Ya. Makkedai Nabitta, "Saya yang lebih berhak berpuasa hari ini dibanding kalian." Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, engka to gurutta rampai, makkeda narekko pura massempajang mangaribi tauwe di malam pertama bulan Muharram, man qara'a ayatul kursi ma'a bismillahirrahmanirrahim. Nigi-nigi bacai ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Mappammula purana mangaribi, lettu melo mangaribi matu, nabaca Ayatul Kursi bersama dengan Bismillahirrahmanirrahim. Tungke-tungke melona nabaca Ayatul Kursi, napammulai sibawa Bismillahirrahmanirrahim. Maka, makkeda gurutta ro, Allah akan menjadikan Ayatul Kursi itu sebagai pelindung, ya, pole ri sininna lasa-lasae, baik lasa batiniyah maupun lasa lahiriah selama 1 tahun ke depannya. Wekka siaga ibaca Ayatul Kursi? 360-na. Ya. 360 kali dibaca Ayatul Kursi. Maka Allah akan menjaga kita, melindungi kita dari segala macam penyakit, pole ri siagae eganna lasa. Jadi, nulle sembuhkan secara medis, baik lasa lahiriah maupun lasa batiniah, Allah akan menjaga kita sepanjang 1 tahun ke depan, Bapak sekalian. Yang kedua, hawwin, Allah akan merubah kehidupan kita ke arah yang lebih baik selama 1 tahun ke depannya, Bapak Ibu sekalian. Ya. Yakko paggalung, insya Allah, selama 1 tahun ke depan, iyaro galunna akan diberikan kesuksesan. Yakko padangkang, selama 1 tahun ke depan, Allah akan memberikan kelancaran, ya, ri balu-baluna. Allah akan merubah kehidupan seseorang dari arah ke arah yang lebih baik, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, ketika denre, Muharram itu adalah bulan mulia, mega ladde deceng. Termasuk Allah menerima taubat Nabi Adam alaihissalam. Itu di bulan Muharram, tepatnya tanggal 10 Muharram. Hari Asyura. Siddi dosa napigau Nabi Adam. Ya. Tapi dikeluarkan dari surga. Ya. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Ri wettu purana riwinru Nabi Adam, lalu kemudian diperintah untuk masuk di surga, menikmati segala fasilitas yang ada di surga, anyameng-nyamengi manengngi sininna pappenyamenna suruga, tetapi siddi bawang riappesangkangngi ri Nabi Adam. Ya. La taqraba hadhihi syajarah. Aja muaddepperi ero siddie pong aju. Ya, aja muaddepperiwi. Kapan engkau mendekati, fatakuna minadh dhalimin, maka engkau termasuk orang yang zalim. Ya. Tapi na karena bujuk rayu dari iblis, bujuk rayu dari setan, ditambah dari iming-iming istrinya, yaitu Hawa, de lalo naddepperiwi, justru nanre buana. Ya. Dan itulah yang menyebabkan Nabi Adam dikeluarkan dari surga. Hanya satu kesalahannya, ipassu pole ri suruga. Dalam kitab Irsyadul Ibad, makkedai gurutta, iyaro Nabi Adam sujud millau toba ri Puang Allahu Ta'ala selama 40 tahun lamanya, dalam satu riwayat, selama 40 tahun lamanya sujud ri olona Puang Allahu Ta'ala, millau toba ri atas salanna siddiero sambil membaca, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Selama 40 tahun, Bapak Ibu sekalian. Lalu pada hari Asyura 10 Muharram, Allah menerima taubatnya. Ditoro agguruang. Makkeda sedda lagi ro Nabi Adam, siddimi atassalanna, siddimi dosana, naipassu pole ri suruga. Sementara idi, Bapak Ibu sekalian, ya, setiap harinya turi papoleki atassalang. Dari bangun tidur sampai kembali tidur, de' to leppa pole dosae, tapi melo ki tama suruga. Ya. Makanya di sinilah penting yang namanya taubat. Ya. Maka oleh karena itu, selain berpuasa denre, selain mendawamkan Ayatul Kursi ma'a bismillah sebanyak 360, maka di bulan Muharram ini barakkuammengngi ipegau toi tobatta, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena termasuk bulan ini adalah bulan ampunan. Nabukka maloangngi pintu addampenna Puang Allahu Ta'ala ri sesena atanna millau addampeng, millau tobae, nasibawai taubatan nasuha. Perbanyak astagfirullahal azim. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisuka pemeng denre persoalan puasa Asyura. Makkedai gurutta, ada tiga tingkatannya. Ya, engka tellu tingkatan dari puasa Asyura itu. Ya. Ada tingkatan istimewa. Iyanaritu tanggal 9, Yaumut Tasu'ah, tanggal 10 dan tanggal 11, tellungesso. Tanggal 9, 10, dan 11. Kemudian tingkatan yang kedua, iyanaritu Yaumut Tasu'ah, tanggal 9 dan tanggal 10, 2 hari. Ya. Jadi, ko de yulle tellungesso, ya, 2 hari, yaitu tanggal 9, 1 hari sebelumnya, dan hari Asyuranya itu sendiri. Lalu tingkatan yang ketiga, iyanaritu di hari ke-10 Muharram ataukah hari Asyuranya. Fa inni an ahtasibu, wellori Puang Allahu Ta'ala, ay yukaffira sanatil madiyah, naddampengengngi Puang Allahu Ta'ala dosata sitaung mappurallalo. Iyaro parilonna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, Bapak sekalian, kenapa hari Asyura itu sangat diistimewakan? Ya. Nasaba hampir seluruh nabi dan rasul itu memiliki keistimewaan dan saling keterkaitan di hari Asyura dan di bulan Muharram itu. Saya kutip dalam kitab Tanbihul Ghafilin, makkedai gurutta, setidaknya ada 10 nabi yang diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu pas pada hari Asyura. Termasuk denre diterimai toba'na Nabi Adam alaihissalam itu pada hari Asyura. Bahkan iwinrui ataukah Allah menciptakan Nabi Adam pun memasukkan di dalam surga dan naddampengi dosana Puang Allahu Ta'ala Nabi Adam itu pada hari Asyura. Kemudian Nabi Idris diangkat, wa fir rabi'ati, dalam kitab Barazanji itu, wa fir rabi'ati Idris alladzi rafallahu makanahu aliyya. Ya. Allah mengangkat Nabi Idris ke langit, di langit keempat. Ya. Jadi, engka makkeda, itu Nabi Idris pura mate, ya. Satu-satunya orang yang pernah merasakan kematian lalu dihidupkan kembali, ya. Dalam riwayat itu, Nabi Idris itu nama aslinya Akhnu, ya, Akhnu. Tapi kenapa disebut dengan Nabi Idris? Magi niolli Idris, nasaba iro Nabi Idris magala mabbaca, darasa. Ya, dari kata darasa, magala mabbaca, mabbaca kitta. Ya. Maka Allah memanggilnya dengan Idris. Ya. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Lalu kemudian Allah mendaratkan kapal Nabi Nuh. Ya, kapal Nabi Nuh. Ketika telah terjadi tsunami yang sangat dahsyat, dalam keterangan makkeda kurang lebih 150 essona, ya, banjir. Ya. Dan tepat pada hari Asyura, iyaro kappala'na Nabi Nuh, ya, maddakka ri siddie bulu di Turki, namanya Gunung Judi. Ya. Pada hari Asyura. Lalu kemudian dilahirkannya Nabi Ibrahim, ya, ijajiangngi Nabi Ibrahim, pun ripassalama'i Nabi Ibrahim pole ri wettunna melo, wettunna ritunu ri Raja Namrud. Ya. Nabi Ibrahim yappettakeng muttama ri lalenna apie. Ya naru, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Eh, api, macekke. Ya. Passalama'i Ibrahim. Ya. Api itu panas, mattunu makkangu, tapi nakarena elo'na Puang Allahu Ta'ala, namowi lua bulu-bulu silampa'na Nabi Ibrahim, de'to nanre api. Karena elo'na Puang Allahu Ta'ala. Kemudian Allah menerima taubat Nabi Daud. Ya, Allah menerima taubat Nabi Daud. Aga tassalanna Nabi Daud? Engka siddi panglimana, panglima tentarana, mattaro siddi anak dara, ya. Lalu kemudian panglima ini berangkat berperang. Tapi wettunna lo jokka berperang iro Nabi Daud, na lo toi lamar iro anak dara. Engka keterangan makkeda 99 benena Nabi Daud. Elo paggenna'i 100. Ya. Ternyata itu adalah kesalahan. Ya. Nasadari alena, toba ri Puang Allahu Ta'ala. Ya, de' to najaji napubaine yaro. Nasaba di aga senna, diteggu ri Puang Allahu Ta'ala melalui dua malaikat untuk mengingatkan Nabi Daud. Sehingga bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diterima tobatna itu pada hari Asyura. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, ipenre'i Nabi Isa di langit. Ya. Allah mengangkat Nabi Isa ke langit. Kemudian ipassalama'i Nabi Musa pole ri palellunna Fir'aun ketika narapi'i wiring tasi Laut Merah. Ya. Melo'i lalo tasi yolona, melo'i lisu engkai Fir'aun sibawa tentarana. Ya. Tapi karena satu mukjizat, ya, yang terkenal itu nabbampang tongka'na, terbelah dua Laut Merah, mancaji jalan tol nolai Nabi Musa. Mallellungi Fir'auna, pas ki tengngana tasi'e Fir'auna, narapi'i Nabi Musa sibawa wawanna lettu ri puttanangnge, iparentasi bampangi tongka. Ya, bampangi tipu pemeng anu, wae. Ya. Tenggelam Fir'aun beserta dengan bala tentaranya. Itu pada hari Asyura. Nabi Yunus ipaleppai pole ri wettanna bale loppoe. Ya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ero sikkiri'na Nabi Nuh di dalam perut ikan. Sehingga Nabi Yunus, ya, Nabi Yunus, ya, boro wettanna lapong, sehingga kawang, ya, menre, ya, porokenni Nabi Nuh, Nabi Yunus pole ri sumpanna balewe. Itu tepat pada hari Asyura. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Itu beberapa keistimewaan, keutamaan yang diberikan Allah kepada para nabi dan rasul, ya, di hari Asyura ataukah di bulan Muharram. Jadi, uleng Muharram, uleng malebbi, uleng madeceng, uleng makanja. Nah, kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, amalan selanjutnya yang kita lakukan di bulan Muharram itu as-sakhiyun, ya, mallabo-labo, yarega massidekka, sumbang, ya. Termasuk pada keluarga, ya, termasuk pada keluarga. Makkedai gurutta Sufyan bin Uyainah, ya, salah satu guru dari Imam Syafi'i, Sufyan Uyainah. Makanya ini memperbanyak balanca, yarega memperbanyak sedekah, memperbanyak sumbangan, yarega mallabo-labo di bulan Muharram itu, ya. Allah akan memberikan keberkahan di dalam keluarganya selama 1 tahun ke depan, sekaligus memperluas rezekinya, ya. Ipasempoiyangi dalle'na ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Ya. Nah, cuma biasa engka kebiasaan, biasa narekko narapi esso Asyura, ya, itu, ibu-ibu biasa melli passero, ya, pattapi, dan seterusnya. De'na magaga. Ya. Karena itu adalah bentuk tafaul. Ya. Kadang yokko melliki passero, ya, sennung-sennungeng. Melliki passero, isero dalle'e. Ya. Melliki pattapi, itapiwi ero dalle hallala'e sibawa harangnge, artinya ipallesengngi. Ya. Cuma, yako megani passero, aja na passero turi yelli. Apa de'na tu nancaji tafaul, justru itu mubazir. Ya. Innal mubazirina kanu ikhwana syayatin. Majeppunna iyaro sipa mubazire, engkai massilessureng sibawa setang. Yang lain lagi dibeli. Ya. Selanjutnya, Bapak sekalian, mut'imul ji'an, ya. Mappanre, ya, memberikan Memberikan makan bagi orang yang lapar. Karena sudah terbiasa ki mappuasa di hari Asyura, ya. Maka ini paling bagus memberikan buka puasa, ya, bagi orang yang berpuasa. Wahab bin Mutanabbi mengatakan, nigi-nigi mabbere pappanre, yarega memberikan makan kepada orang yang berpuasa ataukah orang yang lapar, makkeda Gurutta Wahab bin Mutanabbi, padani sitongeng-tongenna narekko napanrei sininna umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu banyak pahalanya. Ya. Mega appalang riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Seolah-olah dia memberikan makan secara keseluruhan umat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, termasuk engkai isapu ulunna, senero, ulunna anak biu-biu. Ya. Jadi di bulan Muharram itu paling bagus di hari Asyura isapu. Artinya isapu, de' isapu bawang, itu memberikan kasih sayang, ya, memberikan santunan, memberikan bantuan, memberikan sedekah, ataukah diperhatikan iro anak biu-biu, ya. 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 Maka setiap helai rambut engkai nausap, engkai nasapu, ya, maka Allah akan menjadikannya penghapus dari dosa-dosa yang kita lakukan. Tentu dosa engkai ipapolero, ya, engkai naddampeng Puang Allah Ta'ala adalah dosa kecil. De' naddampengi Puang Allah Ta'ala dosa battoae. Ya. Nah, inilah barangkali Bapak sekalian sebagai pengisi waktu kita sekaligus pengingat bahwa kita telah memasuki tahun baru Islam 1445 Hijriah, dan bulan ini adalah bulan Muharram, salah satu bulan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan sibole-boleta liseriwi nasibawai amalan-amalan, ya, pakkasuwiyang, barakkuammengngi ilolongengngi barakka'na, ilolongengngi pammasena Puang Allahu Ta'ala, nawedding ilolongeng atuo-tuongeng madecengnge ri lino, lebbi-lebbi pa atuo-tuongeng salama'e matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Kurang lebihnya mohon dimaafkan, benarnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka pale salah dari pribadi yang berbicara sebagai manusia biasa, tak lepas dari kesalahan dan kekhilafan, karenanya sudi dimaafkan. Akhir kata, innallahil musta'an wal itiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.